Roedd y Beatles yn canu'r geiriau enwog Love is all you need, a doedden nhw ddim yn anghywir. Yn gorfforol, da ni angen bwyd, dŵr a chysgod. Yn emosiynol, da ni angen caru a cael ein caru mwyn ffynnu. Dyna pam mae cael ein gwrthod yn brif o gymaint. Dych chi erioed wedi torri'ch calon? Weithiau, da ni'n ymateb trwy gael lawr a mynd yn galed, a mae rhai o'n ni'n chwilio am gamoliaeth. Da ni'n ysu i gael ein caru, a tu ôl i hyn gyd, mae yna gwestiwn, beth neu pwy ydy ffynhonnell gwir cariad? Mae'r Beibl yn un stori serch hir sydd yn cyfeirio ein sylw yn ôl at ffynhonnell y cariad yna. Wrth i ni gamu mewn i'r Testament Newydd, da ni'n darganfod fod cariad perffaith wedi dod i chwilio amdano ni. Mae Duw wedi caru'r byd cymaint nes iddo roi ei unig fab. Iesu Grist ydy cariad Duw mewn person. Cariad perffaith ar waith, y toredig yn cael ei achau, yr euog yn cael ei maddau, pobl ar y cyrion yn cael croeso adre. Felly, pwy yw'r Meseia yma? A sut ydyn ni i brofi gariad perffaith o? Yn gyntaf, y Meseia ydy'r brenin da. Mae'r gair Meseia yn golygu un wedi ei eneinio. Yn Israel, roedd brenhinoedd yn cael eu heneinio gyda olew fel arwydd o awdurdod Duw. Y fersiwn Groeg o Meseia ydy Christos. Felly nid cyfenw Iesu yw Crist, ei deitl ydy o. Iesu ydy'r un wedi ei eneinio. Fo ydy'r brenin, nid jyst boen neis neu rhyw ŵr doeth. Fo ydy'r un y bu'n disgwyl amdano i ladd y sarf. Fel y dywedodd Iesu ar ddechrau ei wenidogaeth gyhoeddus, trowch gefn ar bechod achos mae'r un nefol yn dod i deyrnasu. So pam fod o'n gymaint o newyddion da fod y brenin wedi dod? Falla'ch bod chi'n gyfarwydd ar ffilm Disney The Lion King. Mae yna adlais o stori'r Beibl hyd yn oed yn hwnna. Pan mae'r brenin go iawn, sef Simba, yn cael ei hel o'i lad gan ei ewythr drwg Scar, mae'r tir ffrwythlon yn troi yn dir anial llychlyd ac mae'r anifeiliaid yn dechrau llwgu. Ond mae'r trobwynt yn dod pan mae Simba yn dod yn ôl o'i alludiaeth i hawlio'r orsedd. Mae'r anifeiliaid yn gwybod beth sydd yn y fantol. Os yw'r deyrnas am ffynnu eto, rhaid i'r brenin da reoli. Wrth gwrs, ar ôl brwydr dychrynllyd gyda gang o hyenas, mae Simba yn dod yn frenin ac mae'r tir yn ffynnu eto. Y brenin da yn dod i'n rhyddhau o'n caeth ddiwed ydy'r Meseia. Drwy Iesu, mae pobl gyffredin fel chi a fi yn gallu cael ein trawsffurfio gan rym cariad Duw. Tydy'r Meseia ddim jyst ar gyfer bobl grefyddol, dim o gwbl. Roedd Iesu yn ffrind i Mair Magdalen ac roedd ei bywyd hi yn gymleth ac mewn tipyn o fes. Roedd Iesu drawsffurfio ei bywyd hi gyda'i gariad. Roedd hefyd yn ffrind i Sacheus, y casglwr trethi barus, oedd yn ecsbloetio ei bobl ei hun, ond gwnaeth cariad Iesu ei drawsffurfio ei yntau a ddaeth Sacheus y dyn mwyaf hael yn Jericho. Pan mae'r brenin da yn rheoli, mae'n newid popeth. Yn ail, y Meseia ydy'r brenin sydd wedi ei groesoelio. Tasach chi'n aderyn yn fflio dros eglwys draddodiadol, falle byddwch chi'n sylwi fod yr eglwys wedi adeiladu ar siap croes. A hefyd, mae llawer y Gristnogion yn gwisgo croes fel gemaeth. Daeth y groes, y symbol yma o ddienyddio creulon, yn logo ar gyfer Cristnogaeth, achos y groes ydy'r arwydd perffaith o gariad Duw. Treuliodd Iesu wythnos ola i fywyd yn Jerusalem, yr wythnos sanctaidd dan ni'n ei alw. Yno, daeth yr arweinwyr crefyddol yn genfigenus o boblogrwydd Iesu a chynllunio i'w wlad. Roedd Iesu'n gwybod beth oedd i ddod. Roedd yn gwybod y byddai un o'i ddilynwyr, Judas, yn ei frydychu. O fe wnaeth adael i hynna ddigwydd. Pam? Roedd yna gynllun dirgel a rhyfeddol ar waith yma. Trwy dioddau croesoeliad creulon, fe wnaeth Iesu gymryd ein drygioni, methiant, hunanoldeb a'n poeni i gyd arno fo'i hun. Doedd marwolaeth y Meseia ddim yn ddiwedd trasig i'r cwbl, ond yn weithred arwrol o gariad anhunanol. Bu Iesu farw yn ein lle mwyn i ni gael maddeuant pechoda a'n trawsffurfio. Cofiwch hyn wrth i chi ddychmygu y milwyr Rhufeinig yn ei chwipio, y dorf yn ei wawdio, hoelion yn cael eu taro drwy ei addyrna a'i ffera. Os ydych chi eisiau gwybod faint mae Duw yn eich caru,
peidiwch edrych dim pellach. Fel mae'r hen emyn yn deud, dyma gariad fel y moroedd, tosturiaetha fel y llu, trwsog bywyd pyr yn marw. Marw i brynu'n bywyd ni. Yn ola, y Meseia ydy'r brenin sy'n iachau. Erbyn y nos Wener, roedd Iesu wedi marw ac wedi gladdu. Stori tragic arall i bob golwg. Ond digwyddodd rhywbeth dramatig dros y penwythnos. Erbyn bore Dydd Sul, doedd y byd ddim yr un peth. Roedd atgyfodiad Iesu ar Sul y Pasg yn dropwynt yn hanes. Mae siap hanes i gyd fel awr wydyr. Mae fel ffwnel yn arwain i'r foment yma. Pan gafodd y Meseia ei groesoelio, daeth tywyllwch drwy'r wlad, ond gyda'r atgyfodiad. Mae fel haul ar fryn a'i bylydra yn disgleirio dros hanes y ddynoliaeth. Nid honni mae'r atgyfodiad fod calon Iesu wedi stopio am chydig munudau ar y monitor ECG cyn cael ei siocio nôl yn fyw. Dim cael ei ddeffro o broni am marw wnaeth e. Roedd o wedi marw go iawn ac fe wnaeth o dorri trwyddo. Enillodd fuddugoliaeth drosto a rwan mae'n teyrnasu ar yr ochr arall. I brofi hyn, fe wnaeth Iesu ymddangos yn gorfforol i'w ddisgyblion sawl tro. A cafodd hyd yn oed Thomas, yr amheuwr, ei wahodd i'w gyffwrdd. Trodd at Thomas a dweud, estyn dy law i'w roi yn fy ochr i, stopio ama, creda. Tydi hynna'n ddiddorol? Mae'r creithiau'r croesoeliad yn dal yna, ond nawr mae'r creithiau yma yn adrodd y stori am gariad Duw. Mae yna hen gelfyddyd Siapaneaidd o drwsio crochenwaith sydd wedi torri, kintsugi. Mae'r enw'n golygu gwaith trwsio eiraidd, ac mae'r broses yn golygu defnyddio resin wedi gymysgu ag aer i ailgydio'r darnau sydd wedi eu torri. Y canlyniad yw pot neu fas sy'n fwy gwerthfawr na'r un greiddiol. Mae'r Iesu atgyfodedig yn feistr ar kintsugi. Ei gariad aberthol o ydy'r resin eiraidd. Mae'n gallu cymryd beth sydd wedi dorri a'i droi yn rhywbeth hyfryd, mwy gwerthfawr nag oedd o'r blaen. Felly dewch ni beidio a chuddio ein gwendidau oddi wrth Iesu. Pan da ni yn rhoi ein bywydau iddo, mae resin eiraidd ei gariad yn ein trawsffurfio ni. Mae Duw wedi caru'r byd cymaint nes iddo roi unig fab mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo beidio mynd i ddistryw ond cael bywyd tragwyddol.